Gorkha district lies at the forefront of Nepal in terms of historical, cultural, and religious perspectives, which has a unique makeup that makes it valuable from the tourism viewpoint. The district touches the hilly as well as the Himalayan region of the country and is a center of cultural and social diversity. The district has been divided into Upper Manaslu and Lower Manaslu from a tourism perspective and boasts various attractions including the Soom Valley and Larke region in the Upper Manaslu region and Gorkha Manakamana Temple in Lower Manaslu region. The Darche Manaslu Tourism Development Committee has been active in the Lower Manaslu region. विकास समिति विस्तार गरेको चाहिँ 2065 साल साउन महिना यो 27 गते स्थापना गर्यो अनि त्यसपछि यो धार्ची क्षेत्रको लागि चाहिँ धेरै सम्पदाहरू त्यहाँको कल्चर त्यहाँको संस्कृति त्यहाँको विविधता धेरै धनी छन् त्यसमा प्रचार गर्नु नसक्ने त्यसको पब्लिसिटी गर्नु नसक्ने To help the locals improve their living standards by developing tourism in the region, the committee has also been engaged in developing trekking routes in and around the Dharche region based on the concept of a rural tourism, which allows trekkers to enjoy and to be a part of the local culture. यो धार्चे मनसलु ट्रेकिङ रोड भनेको चाहिँ तलबाट चाहिँ अब गाडी रोड माथि जाँदैछ त्यसकारणले हामीले वैकल्पिक मार्गलाई चाहिँ खोज्नै पर्छ भन्ने हिसाबले हामीले चाहिँ र धार्चेदेखि रुबिनाला हुँदै मनसलु जोड्ने पदमार्गलाई चाहिँ हामीले परिफोकस गरेका छन् त्यो भनेको एउटा पोटेन्शियल क्षेत्र हो त्यो डाँडा हुँदै ग्लेसियर बुद्ध हिमाल ग्लेसियर हुँदै त्यो ठाउँहरू सबभन्दा लामो डिस्टेन्सको ग्लेसियर त्यो चुम्दुब्री गाउँपालिकामा पर्छ त्यो डाँडा भनेको त्यो क्षेत्र भनेको एकदम लुकेको ठाउँ हो त्यहाँ विभिन्न चाहिँ अब जडीबुटीदेखि त्यहाँको चाहिँ अब हाई उचाइदेखि हिमाल श्रृङ्खलाहरू त्यहाँको प्रजातिहरू त्यहाँको चाहिँ जीवजन्तुहरू त्यहाँको जडीबुटीलाई पनि संरक्षण गर्न सक्यो भने त्यहाँको स्थानीयलाई चाहिँ भोलि आय आर्जन हुने सम्भव चाहिँ धेरै राम्रो छ. A team under the initiation of Dharche Manaslu Committee started off on April 22nd, 2018 on a 7-day trek to the beautiful Dharche hilltop located at an altitude of 3,220 meters to mark a memorial program remembering the lost lives in the earthquake of 2015. Tourism sector को हिसाबले धार्ची डाँडा एउटा पवित्र डाँडा पनि हो. त्यो क्षेत्रको लागि त्यो डाँडा भनेको 8-9 गाविस समितिको एउटा छाता एउटा टप हिल हो. त्यो डाँडाबाट चाहिँ 8000 मिटर भन्दा माथि हिमालहरू दुईटा देखिन्छ अन्नपूर्ण अनि त्यसपछि लामो डिस्टेन्समा चाहिँ धलगिरी पनि देखिन्छ अनि त्यसपछि साउथ मनसलु देखिन्छ बुद्ध हिमाल देखिन्छ. त्यो टापु भनेको एकदम गोर्खा जिल्लाको उत्तरी भेग र तल्लो भेग जोड्ने एउटा सम्पदा प्राकृतिक एउटा सम्पदा हो. त्यो क्षेत्रलाई चाहिँ डेभलप हुने त्यहाँको स्थानीयले पनि धेरैलाई चाहिँ टुरिज्म सेक्टरबाट रोजगार पाउने चाहिँ सम्भावना चाहिँ राम्रो हुन्छ भविष्यको लागि चाहिँ. The trek passed through the epicenter of the 2015 earthquake and allowed the team to observe closely the devastation brought by the disaster and the status of local lifestyle 3 years later. पूर्व त्यति परसम्म त त्यत्रो असर गरिया छ भने यहाँ कति गर्यो होला त्यो हजुरहरूले नि अनुमान गर्न सक्नुहुनेछ. यसको केन्द्र पनि यही हो. बारपाक र सौरपानीको बीच अथवा बारपाक अलिकति बारपाकपट्टि भन्ने छ यहाँ यो खोजमा पर्छ रे. अनि त्यो भएर फेरि यो डाँडाको बस्ती माटो पक्का नभएको घर अधिकांश कच्चा भएको भएर झन्डै तपाईको 95% को घर भत्किएको अवस्था. घर भत्किसकेपछि भयभरको सम्पत्ति त्यही घरमा हुन्थ्यो. ती पुरिएको भत्किएको मान्छे कति मरे 400-500 मान्छे मर्नु एकै ठाउँमा एउटै चरणमा कति गाई भैँसी यो तपाईको पहिरो यो
यो ठुलो पहिरो भइरहेछ त्यहाँ चाहिँ एउटा कोटै 230 मिटर होचो हुनु, एउटै डाँडो 230 मिटर होचो हुनु भनेको त ल सम्झनुहोस् त कति, अब त्यहाँ कति गोठालाहरू त्यो गाईबस्तुहरू धेरै एकै ठाउँमा त्यस्तो भएको छ। अब अन्तको गाईबस्तुको पुरै लागत चाहिँ मैले अहिले दिन सकिनँ। The Dharchar Manaslu Tourism Development Committee members started off from Kathmandu and reached Gorkha Bazar. The next day, the team enlarged, including committee members, journalists, helpers, and a local community leader. A press meet was also conducted in Gorkha, which was attended by the Infrastructure Minister of Gandaki State, Ram Saran Basnet. पर्यटनलाई आवश्यक पर्ने पूर्वाधारहरूको विकास गर्नतिर हामी सबै चाहिँ लाग्न जरुरी छ। ट्रेकिङ एजेन्सीहरू अर्थात् हामीले पदमार्ग बनाउने कुरा, वासस्थान, होटलहरू, रेस्टुरेन्टहरू, खानेकुराहरू, सरसफाइका लागि चाहिँ ध्यान दिने कुराहरूदेखि यावत पर्यटकसँग चाहिँ सम्बन्धित कुराहरूको चाहिँ विस्तार गर्दै हामी चाहिँ अगाडि बढ्न जरुरत छ। र सिङ्गो प्रदेश नम्बर 4 को कुरो गर्ने हो नि पोखरा मात्रै होइन, गोर्खा त्यतिकै पोटेन्सियल छ। The group started the trekking from Swaravirisi from the third day. Along the way, the team visited Sanghu of Lamo Dhodeni and the beautiful Sita Cave. The committee members also submitted a tourism master plan to the chief of the local village development committee. पर्यटन क्षेत्रमा पनि काफी हदसम्म बजेटहरू विनियोजन गरेको छ। विशेष त यही सीता गुफाको अब प्रवर्धनको निम्ति केही समय अगाडि यहाँ ठुलो मेला लाग्यो, त्यो गाउँपालिकाको आयोजनामा सीता गुफा मेलाको रूपमा चाहिँ ठुलो भलिबल प्रतियोगिता भयो, धेरै शानदार कार्यक्रम सम्पन्न भयो। त्यस्तै यसको चाहिँ भौतिक पूर्वाधारको निम्ति भनेर हामीले 5 लाख रुपियाँ छुट्याएका छौँ र यो वर्ष खानेपानी र शौचालयको व्यवस्था गरिनेछ। र यो कमसे कम एउटा चाहिँ वरिपरिका मान्छेहरूको निम्ति चाहिँ एउटा पिकनिक स्पटको रूपमा विकास गर्नको निम्ति कति सकिन्छ त्यसको निम्ति हामीले सोच त्यतातिर छ दीर्घकालीन रूपमा। र हामी पर्यटन बोर्ड मार्फत होइन पर्यटन विभाग मार्फत र यहाँहरू जस्तै चाहिँ अब स्थानीय अब सामाजिक अभियन्ताहरू जो पर्यटन सम्बन्धी सुचारू चासो राख्ने महानुभावहरू मार्फत विभिन्न माध्यमबाट चाहिँ यसको प्रवर्धन गरेर यसलाई राष्ट्रिय अन्तर्राष्ट्रिय यसको चाहिँ चिनारीहरूलाई विकास गरेर हामी यसको आकर्षण बढाउन चाहन्छौँ र यसको प्राकृतिक सौन्दर्यतालाई चाहिँ बेच्न चाहन्छौँ। Passing through Solikot and Rupakot, the group reached the Totneri homestay at Sorma, where they were welcomed with pleasing hospitality as well as cultural programs from the local. The next morning, the team members began trekking uphill. The way was filled with various attractions such as the Baharamu goddess temple at the head of the Stulkola river and the Manakamana and Gorakhnath temples
that lay on the jungle trail. The Manakamana temple has its own history and is said to have a mystical origin. The group passed through Gorkha at 2660 meters, learning along the way about the different kinds of grass and reeds that grow in the region. The hills of Dharche are hidden gem for the locals who forage through the hilly forests for highly precious herbs and plants. Along the way, there was the unusual earthen breeze known as Shacham or Jhakri breeze. Walking past the breeze, the team moved through Tamakhani and witnessed the sunset at Gauda. Finally, crossing Dharche Hill itself, the team reached the Sumbe-Karka Potter House. The Potter House was the only shelter in the area for trekkers and was built by the Dharche Manaslu Tourism Development Committee some years ago. होमस्टेको अवधारणा हो जुन चाहिँ यहाँ होटल व्यवसाय जस्तो रेस्टुरेन्टहरू खोल्नलाई हामीले प्रोत्साहन गरिरहेका छौँ अनि यहाँको व्यवसाय त्यसको लागि चाहिँ हामीले खासै ठुलो त्यस्तो योगदान दिन त सकेका छैनौँ तर हामीले त्योलाई अलिकति आय आर्जनको व्यवस्था गर्नको लागि चाहिँ अब टुरिस्टहरू लिएर आउने अथवा आन्तरिक पर्यटकहरू पनि लिएर आउने त्यस्तो चाहिँ गरिरहेछौँ तर त्यहाँबाट ठुलो त्यस्तो आय आर्जन त भएको छैन तर केही मात्रामा केही यहाँका चाहिँ बासिन्दाले लाभ उठाइरहेकै छन् किनभने केही मान्छेहरू हाम्रो यो धार्चे क्षेत्रकै भनेर आउनुहुन्छ उहाँहरूले यहीँ होमस्टे अथवा चाहिँ सानो आफ्नो घरमा बस्नुहुन्छ त्यहाँका लोकल खानाहरू खानुहुन्छ त्यो खाए बापत केही पैसाहरू दिनुहुन्छ त्योबाट थोरै उहाँहरूको चाहिँ जीविकोपार्जन भइरहेकै छ. The next day, the group set off early in the morning towards the Dharche hilltop, the major destination of the trek. The Dharche hilltop is an exquisite destination that offers a view of beautiful mountain ranges. The location also holds a special significance in local culture where it is known as the Angry Mountain with superstitious beliefs attached to it. A third earthquake memorial program was held while getting into the top of the hill to mark the anniversary of 2015 earthquake. After visiting the Dharche hilltop, the group moved towards Laprak to visit the site of new settlement for quake-displaced families being constructed by NRNs. The group also participated in the inauguration program for the construction of a tourism memorial park at Laprak, which is being built in memory of the lost lives in the disaster. That night, the group stayed at a local lodge in Gumda village. The next day, the group visited the site of the historical Veerkot fort, which was completely destroyed in the earthquake. Accompanied by a number of local representatives from Gumda, the team visited the site, which has been buried under the landslides. The fort had demolished in the landslide, leaving only a rocky remains on a precarious hilltop. Then there began the descent from the hills. सालकै आर्थिक वर्षमा त्यो ट्र्याक खोल्दैछु त्यसपछि यताबाट यहाँबाट आएर यसलाई फेरि बुलेटबाट ट्र्याकलाई निर्माण गरेर खोलेर यसलाई छिटै नै एउटा पर्यटकहरूलाई भित्राउने हिसाबले एउटा संरक्षण गर्ने हिसाबले यसलाई चाहिँ विकास गर्न लागिरहेको छु. म फेरि अब पूर्व जनप्रतिनिधि हैसियतले सबैसँग अब सरसल्लाह गरेर यो मेरो सहयोग हुनेछ. यसले अलि भूकम्पीय अब पर्यटक केन्द्र बनाउनु पर्छ भन्ने जोड हो अब भने. Passing through Yam village and the religious Sat Khanya pond as well as the beautiful Lapsibot village, the group steadily made their way downhill. Along the way, we encountered another attraction, the Harry Hill, which was visited by Prince Harry of the United Kingdom during his Nepal visit right after the earthquake in 2015. The trek ended at the Machakola settlement located at the side of Budi Gandaki river. On the next day, we started off on vehicle towards Gorkha Bazaar and then to Kathmandu, ending our wonderful trekking which created lots of memories.